Tere pärastlõunat! Alustame järjekordse veebiseminariga, mille teema on seekord seotud kõikide koolide jaoks hästi aktuaalse teemaga sellel kevadel, milleks on siis riikliku õppekava muudatustest tulenev kooli õppekava ajakohastamine. Mina olen Kätli Manari, esindan siin Tallinna Ülikooli, kus olen nooremteaduriks, kus muuhulgas siis uuringi just koolide õppekava arendust ning lisaks tegutsen siis ka erinevates kooliarendusprogrammides. Ja mul on hea meel, et minuga koos arutleb siin kooli õppekava arenduse teemal ka kolleeg Maarja. Ja tere ka minu poolt, et mina olen Maarja-Uru Piimsi gümnaasiumi õppe- ja arendusjuht. Ja selleks, et võib-olla paremini minu juttu kuulata, siis me oleme riigigümnaasium, mis seal tausta avada. Ja et meie tegeleme siis oma ainult gümnaasiumosa õppekavaga, et väga palju asju on väga sarnast ja protsessi juhime võib-olla sarnaselt põhikoolidega, aga on kindlasti mitmeid asju, mida meie gümnaasiumi tasandil võib-olla niimoodi arvestama ei pea kui põhikooli tasandil, et lihtsalt siis tausta mõttena saab seda kuklas hoida. Aga loodan, et tänane seminar annab sellist indu ja inspiratsiooni, et õppekava arendusega tegeleda, et see on selline pikk ja mahukas protsess. Aga millest me täna siis täpsemalt räägime? Oleme seminari ette valmistanud ja mõelnud seda siis teha sellise kolme suurema teemabloki raames, kus esimeses blokis mõtestame natukene seda, et mis tegelane see kooli õppekava siis üldse on ja kuidas see siis koolis erinevad osapooled liikuma paneb. Sealt edasi liigume siis selle hetkel kuuma ja aktuaalse temaatika juurde, et kuidas ühe kooli näitel siis õppekava ajakohastamine toimub, aga sinna kõrvale siis ka veel kogemusi ja märkamisi teiste koolide puhul. Ja viimasena siis viimases teemablokis siis natukene üldisemalt sellest, et mis see kooli õppekava arendus on ja mida selle eestvedamisel silmas pidada. Orienteeruvalt meil see veebiseminar kestab ühe tunni ja hea meel on ära mainida ka siis seda, et sellel korral veebiseminar, nagu ka loodetavasti järgmised, toimuvadki siis koostöös Tallinna Ülikooli kooliarendusmeeskonnaga. Ja küsimused saate te jooksvalt panna siia vestlusaknasse. Et me vaatame, kas me vastame nendele jooksvalt või tulevad need teemad juba meie jutu käigus. Igal juhul proovime kõikidele küsimustele vastata, kas siis teemade jooksul või jääb meil ka lõppu selline aeg, kus võtta küsimused ette. Nii et julgelt pange sinna. Ja me kindlasti nagu juba tuli ette see recording in progress, ehk siis salvestamine on alanud, et pärast saab ka järele vaadata ja saavad järele vaadata ka kõik need, kes täna siin koha peal pole kuulata ei saa. Nii, aga alustamegi siis sellest, et kõigepealt need olulised põhimõisted selgeks ja kui me räägime juhtimise kunstist ka õppekava kontekstis, siis on siin tegelikult olulised sellised kolm peamist hooba, mis siis siin sellise kolme vallina ka slaidi peal on kokku võetud õppekava, arengukava ja sisehindamine. Kindlasti siin me ei mõtle neist ainult kui sellistest dokumentidest, kus selgelt on mingid kattuvad ja kokkulangevad osad, et üldjuhul ja kõigis nendes kolmes dokumentis kirjeldatakse kooli visiooni, missiooni, eesmärke, kuid tegelikult juhtimise kunsti mõttes on ju kõikide nende dokumentide taga toimumas koolis olulised protsessid, mille peaks selgelt olema ka siis oma vahel oluline ühisosa ja nad peaksid ka ju üksteist kuidagi mõjutama. Aga mis nad siis on? Et eks õppekava defineerimiseks ole kirjutatud palju ja mitmeid tarku raamatuid, aga vast kooliarenduse kontekstis, juhtimise kontekstis on oluline mõista, et õppekava näol on tegemist siis olulise kokkuleppega selle kohta, mis siis see koolis kõige olulisem ja kesksem protsess on
et mida ja kuidas me õpime ja õpetame. Ning kui sinna kõrvale võtta arengukava, siis arengukava kirjeldabki neid arengueesmärke, kuidas siis õppimist ja õpetamist seda kooli kõige tähtsamat põhiprotsessi peaks täiustama. Ehk et see on kindlasti ka see ülevaatamise ja ümbermõtestamise koht, et kas midagi meie kokkulepetes vajab ümbervaatamist, uuesti kokkuleppimist, uuesti läbirääkimist. Või on vaja mingitesse väiksemates aspektides neid kokkuleppeid uuesti meelde tuletada ja üle kinnitada. Et jah, tõesti, need on need põhimõtted, need kokkulepped, millest lähtuvalt me tegutseme. Aga nagu sissejuhatuses ka sai öeldud, siis õppekava ei ole ainult dokument. Ehk me ei räägi siin ainult sellisest koostatud õppekavast. Vaid see maailm, mis õppekava taustal on palju suurem ja laiem, kui me mõtleme, mida kõik õppimine ja õpetamine koolis puudutab, siis seega on siin ju tegemist veel sellise rakendatud õppekava laiema kihiga. Ja kuidas nüüd sisehindamine sellesse kolmesse maailma pilti tuleb, siis ta tulebki ju läbi selle, et aitab leida vastused nendele küsimustele, et ühelt poolt, mida on vaja muuta koostatud õppekavas ja teiselt poolt, mida on vaja muuta õppekava rakendamisel. Ehk et need nooled või see pilk sisehindamise käigus ühelt poolt liigub nii õppekava suunda arvestades seda kahte kihti, mis on koostatud õppekava, mis on rakendatud õppekava, aga siis ka teises suunas, et mida nendest muudatuse vajadustest on meil vaja eesmärgina arengukavasse kirja panna, mis siis aitaks seda järgnevate arendustegevust täpselt planeerida ja suunata. Maarja, kuidas need kolm maailma teie koolis kokku saavad? Ja meil oli eelmine õppeaastagi arengukava koostamise aasta, et meil tegelikult on see protsess päris loogiliselt läinud, et lihtsalt on ka ajaliselt niimoodi klappinud, et arengukava oli eelmine aasta ja nüüd on ka õppekava koostamise aasta, et tegelikult kui eelmine aasta me arengukava lõime, siis juba seda luues ju saad aru, et tegelikult nii mõnedki asjad tuleb ka õppekavas just rakendustasandil lahti kirjutada. Näiteks, et arengukavas on me leppisime siis kogu meeskonnaga kokku oma põhieesmärgi, milleks on siis, et enesejuhtimisoskused on suurenenud õppijast lähtuva ja võtmeoskusi arendava õppe kaudu ja kvalifitseeritud koostöise ja tööõnneliku meeskonna toel. Ehk siis tegelikult see, mis meil sai arengukavasse kirja ja mis on suhteliselt lühike dokument, mis annab meile sellised sihid, siis see, mille kaudu see nüüd ka tegelikult õppetöö ja õppetegevuse ja kasvatustöö tasandil rakendub, ongi õppekava. Ehk siis, kuna me selle aastal nüüd tegeleme õppekavaga, siis mitmed asjad, need mõisted, millest ma siin käisin, näiteks õppijast lähtuv õppe või võtmeoskused, või enesejuhtimisoskused on kõik need olulised asjad, mis on, millest me oma õppekava koostamisel ka lähtusime. Ehk siis sügisel, kui me alustasime õppekavaga, siis me tegelikult rääkisime läbi need asjad, mida me pane kätlin veel tagasi, mida me nende mõistetel tegelikult mõtleme. Ehk siis, mis on see paindlik õppe, või õppijast lähtuv õppe, me jõudsime sellene, et see on ikka paindlik õppe, aga mis see paindlik õppe on, siis on seal märksõnad, eks ju, millest haridusstrateegias räägitakse personaliseeritud õppe, ehk hästi palju selliseid mõisteid, mis on kuskil, ju haridusstrateegias käib läbi, sinna poole peaksid koolid liikuma, aga mis see tähendab, ega krõk või riiklik õppekava ei anna ka vastuseid. Et vastused on need, mis tuleb oma koolis, oma meeskonnas tegelikult leida. Ja nii me siis tegelikult alustasimegi nende vastuste leidmiselt, mida me siis mõtleme õppijast lähtuv õppe all just paindliku õppevalguses, mida me mõtleme võtmeoskuste teemal.
Ja nüüd, kui me need mõisted saime enda jaoks selgemaks, siis nüüd me jõuamegi sinna tasandile, et kuidas näiteks võtmeoskused, millest me lähtume oma kooli õppe- ja kasvatustöö planeerimisel, mis siis on tegelikult üks mudel, mille me lõime selleks, et mis kätkeb endas üldpädevusi, et kui üldpädevusi on 8 ja neid on natuke keeruline juba ka meeles pidada, sest neid on palju, siis me nägime, et tegelikult need võtmeoskused hõlmavad neid üldpädevusi ja need on rakendus, on, neid on lihtsam ka õpetus rakendada. Ja seetõttu me nüüd jõuamegi selleni oma ainevaldkondades ja ainevaades, ehk kuidas see seos võtmeoskustega välja tuua ja märkida juba ainekavas välja tuua, kuidas neid siis arendatakse. Ehk siis me alustasime arengukava tasandil, kuidas me jõuame enesejuhtimisoskuste kasvuni. Ehk selleks üks oluline osa on võtmeoskuste mudel, aga mudel üksinda ei tööta, kui seda ei rakenda ja rakenduslik osa tuleb siis õppekavas. Ja nii õppekava üldosas, ainevaldkonna üldosas kui ka ainekavad tasandil. Ja siin kohal seal ainekavade juures me saime inspiratsiooni Miina Härma gümnaasiumi ainekavadest, kus on siis neil ka eraldi IB-õppioskused välja toodud. Ehk siis see on see üks samm, kuidas jõuda jälle tunnitasandile lähemale, eks ju, et teatud asjad, mis on olulised, tuleb nähtavaks tuua õppekavas ja sealt siis seal ainekavade tasandil. Ja kuidas siin näiteks on sisehindamine olnud abiks, siis noh, eks ju seadusetõppe koolides tehakse pidevalt sisehindamist, ka meie seda pidevalt teeme, ehk siis sisehindamine on olnud abiks sellele, et kuidas siis see koostatud õppekava tegelikult töötab. Et näiteks oleme läbi sisehindamise jõudnud arusaamisele, mida tuleks meil muuta meie kooli eripäraks olevas ennast juhtiv õppija kursusel. Mida näiteks matemaatika õppimisel, et ja need muudatused kajastuvad meil ka õppekavas, näiteks tunnijaotusplaanis või mainitud ainekavade tasandil või ka kooli õppekava üldosas, et kuidas moodustatakse näiteks kitse matemaatika gruppe. Meie kooli eripäraks on ka moodulsüsteem, et mitte suunad, vaid iga õppeaasta saavad õppijad valida endale sobiva siuke kolmekursuselise ainete paketti, siis ka need muudatused, mida me seal teeme sisus, tulenevad sisehindamisele, ehk siis õppijate tagasidele ja õpetajate tagasidele ja nende läbiarutamisele siis. Nii, ja ka õpetajad, eks ju, muudavad oma ainekaaseid või teevad muutusi nendes lähtuvalt tagasidest nii sellest, mis nad otseselt küsivad õppijatelt, nii sellest, mis tuleb õpitulemuste näol, kui sellest, mis nad tunnis tajuvad. Et tegelikult see sisem hindamine on hästi oluliseks ajendiks sellest, et see õppekava, mis on ühel hetkel, eks ju, tuleb ta nagu kirja panna, et kuidas see tegelikult areneb edasi. Et võib-olla need on need, et meil lihtsalt ka, ma tean, et koolides alati ei õnnestu see niimoodi, et on arengukava, siis tuleb õppekava. Meil see ajaliselt väga hästi klappis nende nüüd riikliku õppekava muutustega seoses, aga tegelikult, et kui tõesti arengukava koostada, siis sellele peaks ka järgnema see õppekava muutuste etapp, ehk arengukava üksinda ei tööta, kui midagi ei muutu ka õppekavas. Et siin meil jah, on praegu võimalik väga kenasti neid seoseid luua ja see protsess on hästi loomulikult kulgenud. Meil nüüd siis eelmise aasta arengukava loomise valguses ja nüüd jätkates siin õppekava tasandil. Puutudes kokku kooliarendusprogrammides erinevate koolide selliste pisemate algatuste ja katsetustega, siis võib-olla siin on veel lisaks see seostamise võimalus, et selgelt kohe igat arendust või muudatust oma kooli õppeprotsessis ei pruugiki veel õppekavasse kirja panna, kuid siis pärast sellist katsetamist ja piloteerimist
kui on saadudki kätte see tunnetus ja kindlus, et võt, tegelikult sellise muudatusega tasub meil kogu kooli peale laiendada, siis ongi ka see võimalus või põhimõte, et arengukavasse seda piloteeritud katsetuse ideed kirja pannes saamegi hakata ette valmistama siis seda, kuidas kogu kooliga, kogu õpetajaskonnaga neid muudatusi selliselt ette valmistada, et neid saaks ka tõesti õppekavasse kokkuleppena ära fikseerida ja siis ka sellise kokkuleppe järgi tegutsema asuda. Aga liigume edasi siit veel. Ja et kui ma rääkisin sellest, et kui õppeaasta alguses me tegelikult tegelesime nii-öelda selle kooli õppekava üldosaga seotud teemade mõtestamisega, mis tulid siis sealt arengukavast lähtuvalt, siis nüüd sinna õppeaasta teises pooles liikusime ainevaldkonda üldosade ja ainekavade poole, siis enne kui me hakkasime sellega tööle, siis tegelikult küsisime õpetajatelt, et kellele ja miks üldse neid vaja on. Et ma usun, et siin on erinevaid eks ju arvamusi ja oma koolides ka olete kuulnud, et see on selline üks linnuke, mis tuleb ära teha ja teiselt poolt näevad eks ju õpetajad selles võimalust. Et loomulikult õpetajad kohe oskasid väga kenasti välja tuua, et mis kasu õpetaja sellest saab, et see on eks ju aluseks õpetaja töökavale ja ühine alus ainevaldkonna sees, eriti kui on koole, kus on mitu aine sama aine õpetajad. Meil on eks ju 560 õpilast, nii et õpetajaid kokku on kuskil 50 ringis, nii et sama aine õpetajaid on nii mitmeski ainevaldkonnas päris mitu. Ja tegelikult, kuna meie koolis on hästi oluline koostöö kui väärtus, siis ja ühinemised, ühised sellised raamid, siis sellist ühtset ainekava ja ühtset ainevaldkonna üldosa on just vaja selleks, et me saaks ainevaldkonna sees, oleks meil samad kokkulepped. Samuti tõid õpetajad välja, et see on nii-öelda raamid õpetajate laiali valguks, et eks teemasid ju millest, mida käsitleda tunnis, mida õpetada on palju, aga just see ainekava annab need õpitulemused, ehk siis selle, mis on see kõige olulisem, millega keskenduda, kuhu peab õpilane välja jõudma. Ja see on ka selline ühine kvaliteedi kokkuleppe nii ainevaldkonna sees kui koolis. See võimaldab ka õpetajal teha valikuid ja eks õpetajad tõid ka välja, et see on see õiguslik tugi, et kui läheb mingisugusteks vaidluskohtadeks, siis see, mis on õppekavas kirjas koos oma lisadega, siis see on ka väga tihti ka nii-öelda kaitseks õpetajale või õpilase kaitseks, eks ju oleneb, mis küsimus õhus on. Aga samuti nad tõid välja, sa võid Kätlin edasi klõpsata, et ka õpilasele on tegelikult võiks olla väga vajalik ja seda see müüt on ju, et ega õppija seda ainekava ei loe, aga võibolla gümnaasiumi tasandil ja ka tegelikult põhikooli ju viimastes astmetes me võiksime veel enam sinna neid viia. Ehk siis see on ka õppijale tõestus, et nii on vaja teha, et eks see eriti gümnaasiumis tuleb ju seda, et miks meil on nii palju neid kohustuslikke kursusi, miks meil on nii palju erinevaid kursusi ja sellises mahus, siis see on see, mis on meil riigi ülene ju kokkulepe, et see tuleb meil riiklikust õppekavasti, see ongi see tõestus, et nii me teeme, et nii me saavutame neid ühiselt kokkulepitud eesmärke. Õppija jaoks koht, kust vaadata, mida ja miks ta õpib, et ainekavad peaksid andma ka sellise vastuse talle. Ja õppeprotsessi lõpus saab õppija ka checklisti nii-öelda, et kas õppija on need õpitulemused omandanud, eks? Et seda on mõnus ka teha oma õppeinfosüsteemis, meil on stuudium, et ka seal õpetajad toovad välja need õpitulemused, et tulla kindlasti oma kursuse lõpus tagasi sinna, et mis on siis omandatud. Ja kolmanda gruppina, mida meie õpetajad välja tõid, olid ka need teised huvigruppid, kuhu alla läksid siis lapsevanemad, teised koolid ja muud, kes puutuvad õppekavadega ja kooli ja haridussüsteemiga kokku.
et kindlasti ka ise tee ja mina igapäevaselt surfan koolide kodukatel kodulehtedel, et vaadata, kuidas midagi on kajastatud, sest hästi palju head häid näiteid on. Samuti võtan ühendust õppejuhtidega, midagi täpsustada. Ehk siis eriti usun, et need numbrid, kui palju vaadatakse koolide õppekavu, on praegusel aastal hüppeliselt kasvanud, sest kõikidel on tegelikult palju küsimusi, et riiklik õppekava annab teatud vastuseid, aga tõstatab ka väga palju uusi küsimusi. Nii et see on võib-olla see koht, kus enda kooli õppekava pakub hästi palju huvi teistele huvigruppidele. Ja noh, see on ka visiitkaart, eks ju. Et visiitkaart nendele, kes meie kooli tahavad õppima tulla või ka teistele koolidele, kes tahavad häid näiteid saada. Et selles mõttes see ei ole lihtsalt dokument, mis tuleb ära kirjutada, vaid tegelikult on sellel päris suur lugejaskond. Ja võib-olla õpetajate juurde lisaksin veel selle, mis meil ka välja tuli, et ikkagi uued õpetajad, kes tulevad, siis ega kui palju nad lähevad kõigepealt riikliku õppekava lugema, nad ikkagi alustavad kindlasti kooli õppekavast ja sealt nad peaksid saama väga palju seda infot, mis on need kokkulepped koolis, kuidas me asju tegelikult teeme, milline on meie õpikäsitus. Aga Kätlin, kuidas teistes koolides sellest õppekava rollist aru saadakse? Et siin ongi hea võimalus sisse hüpata siis minu uuringuga, mida viisin läbi oma doktoritöö raames ja sellise kõrval remargina. Saan siis välja hõigata ka selle, et aprillikuuses ilmub Eesti haridusteaduste ajakirjas õppekava temaatiline erinumber, kus lisaks siis minu uuringul on terve rida veel ka teisi Eesti kontekstis Eesti uurijate poolt läbi viidud õppekava teemalisi uuringuid, millega tasub siis siin aprillikuus ka tutvuda. Aga lähemale tulles siis sellele, mida mina sain teada sellest, kuidas kooli arenduse eestvedajad, ma ei nimeta neid ainult koolijuhtideks, sest et lisaks koolijuhtidele, õppejuhtidele vestlesin siis ka juhtide poolt nimetatud selliste eestvedavate õpetajatega, kellel on oluline roll arendustegevuses, et selline natukene laiem vaade kui ainult juhtkonna vaade. Ja kui arutasime ja mõtestasimegi siis seitsmes erinevas koolis, et mis see kooliarendus on ja milline roll selles on kooli õppekaval, siis saan siit välja tuua võib-olla mõned sellised üldised tähelepanekud või üldistused, et milles suur ühisosa oli nendes erinevate koolide aruteludes, oli siis see tõdemus, et tõesti kooli õppekava eelkõige ja kõige tähtsamas funktsioonis on siis see, et see peegeldab seda hetkeolukorda, seda tegelikust, milline siis meie koolis õppeprotsess peaks olema. Seal juures paraku oli siis ikkagi ka seda tõdemust või ka ülestunnistust, mida siin ka see välja toodud sitaat näitab, et ega väga sageli õppekava koostamisel ei ole enda mõttetööd nii palju sisse pandud, kui et on usaldatud riiklikus õppekavas olemasolevaid sõnastusi. Neid on kopeeritud, võib-olla natukene ümber modifitseeritud ja selliselt siis püütud seda hetke olukorda võimalikult täpselt kirja panna. Aga selgelt, eks ole õppekavas ka neid tahkusid või aspekte, mis võib-olla on potentsiaaliga, aga seni mitte piisavalt ära kasutatud, mida siis ka mitmed kooli juhid, kooli arenduse eestvedajad tunnistasid, ongi siis see, et õppekava on jäänud pikaks ajaks tähelepanuta, et enamik nendest intervjuudest viisin ma läbi siis, kui õppekavade ajakohastamine oli küll päevakorral, kuid veel nii selgelt ei olnud see aktuaalne tegevus, nagu ta käesoleval hetkel on.
Ehk et siis tunnistati või tõdetigi seda, et eks viimane suurem põhjalikum õppekavaga töö oli siis, kui oli viimane riiklik õppekava uuendamine ja siis koolidel kohustus kooli õppekava üle vaadata ning pärast seda sageli kipuvad sellised muud jooksvad, põletavad küsimused, seda kooliarenduse eestvedajate tähelepanu röövima ja sellist süvenemise aega, et neid arutelusid pidada, neid vajalike muudatusi ka õppekavas fikseerida, et selleks lihtsalt seda ressurssi tõdeti, et alati ei leita. Aga kindlasti oldi ka selles osas üks meelel, et tegelikult kui õppekaval on väga oluline tähtsus koolis ja ideaalis, seda tõesti peaks olema see lähtealus, mis annab siis selle suuna kõikide tegevusele, ükskõik kas siis rääkida ainult juhtidest või ka õpetajatest, et läbi sellise õppekava töö ja nende põhimõtete läbikirjutamise ja nende sõnastuste ülevaatamise ja uuesti parandamise tegelikult saavadki need kokkulepped selgemaks ja kindlus nende alusel tegutseda veelgi suuremaks. Maarja, kas sa tundsid siit ka midagi oma kooli kontekstis ära? Ma võib-olla jah, et siin on üks kommentaar ka vahepeal. Koostamisel on täiesti normaalne, kui midagi uut ja põnevat teiste koolide kogemustest üle võtta või siis teiste sõnadega kopeerida. Et kindlasti kui meie alustasime 7 aastat tagasi täitsa nullist oma kooli loomist ja õppekava arendust, siis me väga palju asju mõtlesime, pidime ikkagi oma koolis läbi mõtlema. Küll, aga me olime hästi palju inspiratsiooni kogunud teistelt koolidelt, mida me siis nüüd oma meeskonnaga läbi mõtestasime, et kuidas me ikkagi, kuidas meile need asjad tunduvad ja kuidas meie oma koolis tahame teha. Et mis on see meie kokkuleppe sellest õpikäsitusest. Ja kõik need kohustlikud elementid, mis kooli õppekavas on vaja välja tuua, need andsid selles kas tõukeks, et need on vaja läbi rääkida. Ja loomulikult vaatasime teiste koolide õppekava, kas me võiksime midagi sarnaselt sõnastada, et see kindlasti ei ole midagi, mida ei saa teha, aga mitte niimoodi, et me ei oleks seda läbi mõelnud endas, kas see päriselt meile ka sobib. Ja seekord me arvasime, et me täiendame oma õppekava. Aga tegelikult me hoopiski ikkagi avasime valge dokumendi, kuhu siis uuesti see sisu luua. Kindlasti mõnes asjas me teeme copy-paste oma eelmisest õppekavast, sest need asjad toimivad ja toimivad süsteemi pole mõtet muuta. Aga on ka väga mitu teemat, mis meil tulid uuesti pinnale, mida me koos nüüd jällegi läbi räägime ja siis selle uued kokkulepped kirja paneme. Nii et meie õppekava jah on iga aasta täpsustunud, see ei ole midagi, mida me 7 aastat tagasi või 6 aastat tagasi kooli luues valmis tegime ja nüüd see on jäänud. Me iga aasta vaatame seda üle, täpsustame, keset aastat nii-öelda mängureegleid ei muuda, aga õppeaasta alguses me vaatame küll need tekkinud küsimused üle, et see on selline jooksev dokument, kuhu kommentaarid lisada ja siis õppeaasta alguses need üle vaadata. Koos õpetajatega. Nii et selline kindlasti mitte ühekordne kirjutamine. Nii, ja kui nüüd lähemale minna siis sellele ajakohastamise tegevusele, mis praegu riikliku õppekava uuendamisega seoses on päevakorral, siis siin sellel slaidil püüdsime koondada siis vast seda tervikpilti, et mis erinevate osadega või teemadega siis selle ajakohastamise raames on vajalik tegeleda. Ja nagu ikka, mitmed kooliülesed teemad saavad siis kirja pandud kooli õppekava üldosas. Kindlasti seal oluline koht siis kooli eripäral ja väärtustel, kindlasti eesmärkidel ja õpitulemustel
Sealt ka üldpädevused ja läbivad teemad, midagi, mis uuesti vaja läbi arutada oma kooli kontekstis ning siis juba ka täpsemalt, mida see lõimingu, õppekorralduse, hindamise, kõikide nende teemade kontekstis tähendab. Mis võib-olla siis käesoleva kooli õppekava ajakohastamise puhul on uutmoodi või sellise uuendusena on siis see, et me ei räägi ainult eraldi ainekavadest, vaid tegelikult ainekavad moodustavad ainevaldkondesid, kus nüüd mitmed nendest kooli õppekava üldosast tulenevaid osasid on tegelikult oluline ka läbi kirjutada, läbi mõelda, kokku leppida siis ka ainevaldkonna tasandil. Ehk et ainevaldkonna üldosa on siis vast see, millega tundub, et praegult on koolides kõige enam nuputamist, et kui me varem ei ole ainevaldkonna üldosa sellisena kirja pannud, siis kuidas seda ikkagi praegult teha, millised need kokkulepped peaksid seal olema, kui palju seal kordust siis kooli õppekava üldosale, kui palju seal on mingit detaile, mis varem on kirjeldatud õppekavas. Maarja, kuidas teie oma koolis nende erinevate pusletükkidega olete tegutsenud? Et sa võitsid ka järgmise slaidi panna, et mis on küll sarnane, aga me oleme tegelikult liikunud nende erinevate tasandite vahel. Sellepärast on me tegelikult vaatame, nagu ma ütlesin, et sügisel me alustasime sellest õppekava üldosast, sellest just mõtestamisest, mida me mõtleme paindliku õppel, mida me mõtleme võtmeoskustel. Ja nüüd ja natuke ootasime ka ära seda töörühmade tööd, mida tegid siis riikliku tasandil kokku kutsutud töörühmad. Nii et nüüd teisel pool aastal oleme rohkem liikunud sinna ainevaldkondade ja ainekavade juurde. Aga paralleelselt jällegi saame sealt ainevaldkondades sisendit üldosse, nii et me nende tasandite vahel liigume ja mingid küsimused, mis meil on tekkinud näiteks ainevaldkonna üldosa koostamisele tõesti, kui me seda märtsis hakkasime tegema, siis meil on ka väga mitmed küsimused õhus, mis tõttu me jätsime praegu settima need asjad. Ehk siis me proovime üldosa koostades nendele küsimustele ka vastata ja siis vaatame, kui palju tekib nii-öelda seda kattuvust selles osas, et kui palju uuesti rääkida nendest samadest asjadest, mis üldosas ja kui põhjalikuks minna. Need küsimusi on pidevalt ja sellepärast selle veerimine seal erinevate tasandite vahel ka on. Mida me teeksime nüüd teisit, et kuna meil seal kooli õppekava üldosa aruteludes just see mõtestamise osa läks päris pikalt ja põhjalikult, siis võib-olla see osa oleks võinud olla arengukava töös juba tehtud, nii et me oleks saanud võib-olla veel kiiremini nüüd minna just veel rakenduslikumaks. Aga eks me siis selle töö teeme nüüd ära. Ja võib-olla siin kohal ongi hea küsida Kätlinilt, et mis ma tean, et sa töötad ka ühe kooliga õppekava loomisel, et mis on, kuidas nemad on lahendanud? Ja et kui me seda seminariga ette valmistasime, siis oligi tore avastada, et meie pagasis on ühtepidi ja teistpidi näiteid. Et tõesti kool, kelle juures mina olen õppekava koostamisel abiks, on just valinud teistpidi lähenemise. Et kui Viimsi gümnaasium alustas üldosast ja üldistest kooliülestest aruteludest, siis selles koolis on kõigepealt käivitatud siis ainevaldkonna rühmade töö ja just käsile võetudki see revisjon ja uuendamine, mis siis puudutab ainekavasid ja konkreetsemalt neid kursuseid, mida koolis õpetatakse. Ja nüüd, kui on jõutudki ainekavade kursuste kirjeldustega enam-vähem ühele maale, võetakse kokku siis need ainevaldkonna ülesed arutelud, et mida nendest ainekavadest üldistada valdkonna üldossa.
kas see toob mingeid muudatusi ka jälle uuesti allapoole sellesse, kuidas aine ja kursuse kirjeldused on tehtud või on sinna siis oluline edasi liikuda kooliülesele tasandile, et millised need muudatused ja kokkulepped siis kooliüleselt kooli õppekava üldosas on. Aga et kuidas kogu seda protsessi, kus on mitmeid erinevaid osapooli ja palju erinevaid töörühmasid ja dokumente, siis tegelikult mõnusasti ja konkreetselt hallata? Nagu ma ütlesin, meil käib see töö paralleelselt selle õppekava üldosa ja ainevaldkondade vahel ja ehk siis meil on õppekava üldosa eestvedajad, kuhu siis on niisugune väike tiim, neljane tiim, mida siis juhin mina ja samamoodi on meil selle alga veel töörühmad, mis on tegelevad erinevate küsimustega, kuna õppekava üldosa ju koosneb mitmest teemast, siis me oleme seal ka, on nii-öelda töörühmad nende ümber, mis nende teemadega süvitsi tegelevad ja paralleelselt on ainevaldkonna eestvedajad, et hetkel on meil nüüd 7, aga me oleme selles protsessis, et kas meie ainevaldkonnad jäävad selliseks, meil juba on muutusi sellest riiklikust lähtuvalt, kuidas riiklikult on, eks ju 8 ainevaldkonda ja siis toimetavad ainevaldkonnad, aga seal on väga suur ühisosa. Nagu ma ütlesin, et mingisugused teemad, mis ainevaldkonna aruteludes tulevad, mis on vaja jällegi õppekava üldosa tasandil läbi rääkida, nii et selline küsimuste ja teemade korje käib mõlemalt poolt. Ja see muidugi eeldab seda, et meil on seda ühist aega ja kokkusaamiseks ja nende asjade arutamiseks, et meie oleme sel aastal neid teinud pikematel arenduspäevadel, sellepärast, et muu töö kõrvalt seda ju ei jõua süveneda, siis õppijatel on olnud selle ajal iseseisva päevad, et siis jõuda süveneda ja jõuda päriselt ka mingisuguste tulemusteni. Nii et see on meilt kindlasti selle õppekava eestvedamise või õppekava protsessi juures aidanud. Ja ma arvan, et meil ei ole kõikidele kindlasti väga häid, nagu ütlesin, küsimusi on palju õhus ja eks me ühise meeskonnana nendele küsimustele ka otsime sinna vastuseid. Kätlin, kuidas sina nüüd veel siia poole kommenteeriks, et kuidas teistes koolides see protsessi juhtimine on? Ja seda püüdlust, et tõesti, kuidas võimalikult palju õpetajaid õppekava uuendamise protsessi kaasata, näeme paljudes koolides ja tõesti see läheb ladusamalt sellisel juhul, kui need ainevaldkonnad juba on kujunenud selliseks toimivaks meeskonnaks, kus on mitmed täiskohaga panustavad õpetajad tööl, kuid mis keeruliseks osutub, on siis sellised ainevaldkonnad, kus õpetaja on üksinda või siis pigem panustavad sinna mitmed väikse koormusega tunniandjad. Et kas Maarja teie koolis ka see risk on, et mitte kõik õpetajad ei saa kahjuks õppekava arendusse panustada täiel mahul? Nagu ma ütlesin, siis on meie lahendused, on need pikemad arenduspäevad just näiteks osakoormustega õpetajate puhul, kes just kui meil on iga nädalaselt koostööaeg, aga võib-olla sel päeval ei ole kõiki majas, siis me oleme leidnud need pikemad arenduspäevad ja tõesti meil on see õnn, kuna oma kooli suuruse tõttu, et meil on sama aine õpetajad, on igas aine valdkonnas väljartud kunst või aines väljartud kunst, siis mitu, siis keegi ei ole nii-öelda üksi, aga ka kunst kuulub eks ju aine valdkonda, nii et tema ei ole ka tegelikult üksi toimetaja. Vot. Aga võib-olla siit liigume edasi. Ja, et nagu sa kenasti seletasid, siis töö hetkel käib
teie koolis aktiivselt ja samamoodi ka paljudes teistes koolides. Aga kui sa mõtledki sellele praegusele protsessile tagasi, et mida sa siis võib-olla selliste keerukustajana oskad välja tuua, et kus selles protsessis on need keerulised kohad olnud? No õppekava on kindlasti selline, võib võrrelda selline puslega, milles on ikka päris mitusada või 1000 tükki, mis tuleb siis ühel hetkel kokku saada ühiseks pildiks. Et need tükid on inimeste peades, need tükid on eks ju erinevates kohtades võib-olla kirjutatud, need tükid on võib-olla teistes koolides, mida siis käia vaatlemas, küsimas. Nii et need tükid kokku saada, see nõuab sellist kindlasti sellist oskuslikku juhtimist, pluss teiselt poolt, nagu ma ütlesin, ikkagi me ei saa mööda minna sellest ajaressursist, et need punktid, mida tegelikult õppekavas on läbi arutada, ongi väga, väga mitmeid ja selle all veel omakorda erinevad teemad. Nii et me ei saa ju kõrvale jätta oma igapäevast tööst praeguste õppijatega, kellele võib-olla need kõik muutused ei kohaldu, mis see uue õppekavaga on tulnud, aga ka neile tuleb parim haridus anda. Nii et arendustöö vajab süvenemisaega, et see võib-olla ongi see kõige keerukam koht, et kust see aeg leida, eriti kevadperioodil, kus neid ainetunde näiteks gümnaasiumiosas jääb päris palju ka ära seoses eksamitega. Et selle, jah, siin leida see hea tasakaal, et õpetajad ka mitte üle koormata, et eriti see streik, mis oli jaanuaris ja nüüd õppekava arendus ei ole võib-olla kõige paremini ühte auku sattunud aeg, aga siin me lähemegi meie tasa ja targu, et me kõike kohe korraga ei võta, et alustamegi G1 ehk meie 10. klassi ainekavadest, et samm-sammult liikuda, et see maht oleks hoomatavam. Kindlasti sellises suures ühistegutsemises on ka midagi, mis paneb kõige silmad särama, et mis need rõõmu valmistanud kohad teie õppekava protsessis on olnud. No, ma arvan, et see, et riiklikult on nüüd see ajakohastamine tulnud ja 1. septembris 2024 koolid peavad ka uuendatud õppekavad rakendama, on annud sellise tõuke inventuuriks. Et inventuuriks, mis on siis meil juba olemas, mis töötab hästi ja võib-olla mis ei tööta nii hästi. Ja meilgi tuli välja, et ka praegust õppekavast näiteks läbivate teemade osa meil puudub, nii et see selline inventuuri koht on väga, väga oluline olnud. Ja ikkagi nendest aruteludest on sündinud taipamised, et kui ainevaldkonnad ikkagi, üks on see, et ainevaldkonnad on kokku saanud, aga kogu see õppekava üldosa me mõtestasime mitte ainevaldkonniti, vaid meeskond oli erinevatesse töörühmades seotatud, siis selline ühtsem arusaam, et ikkagi kui läbi räägitakse asjad, siis me saame üksteisest paremini aru ja eriti just õpetajate poolt, kes on uued või väiksema kogemusega. Ja see näitab, et õpetajad on ju mõtte ka asja juures, kui tekivad küsimused ja kui tekivad arutelud. Ja see on, noh, meil näiteks ongi annud tõuke võitmaskuste mudeli loomiseks, uuendusteks näiteks just selles ainevaldkondlikes jaotustes, et kas jääme selle 8 juurde, mis on riiklikult või meil tegelikult lõimingud silmas pidades on meil vaja muid jaotusi ja mis aitaks meid siit punktist, kuhu me oleme jõudnud edasi. Nii et see on selliseks heaks tõukeks, et jah, see on, võib võtta kohati kui kohustust, aga teiselt poolt on see väga suurte võimalustega olnud. Mulle jäi enne kõrvana sinu arutelust kui ka teiste koolidega suhtlusest, et selles protsessis on palju küsimusi ja küsimusi võib-olla isegi alguses rohkem kui vastuseid, aga kust teie neid vastuseid enda meeskonnale leiate? Kõigepealt me pusimise ja tegelikult oleme ka väga palju põrgatanud ka Haridus- ja Teadusministeeriumile. Oleme küsinud teistelt koolidelt õppejuhtidega, et meil riigigümnaasiumite tasandil on hea võrgustikutöö, nii et sealt on see tugi. Ja nüüd need infotunnid kindlasti on aidanud kaasa ja töörühmade siis riiklikult
need töörühmad, mis töötasid ainevaldkonniti, nende materjalid on ka kindlasti olnud abiks või on jätkuvalt abiks. Nii et tuge otsime erinevatest kohtadest, kus annab ja kindlasti on meie maja sees. Meil on väga professionaalsed õpetajad, kellega üheskoos neid küsimusi ka lahendada. Ja eks ju tegelikult iga selline suurem muutus ole võimalus mõtestada endi meie kui eestvedajate juhtide tegevust ja rolli natukene laiemalt ja võib-olla ka uue nurga alt. Ja kui vaadata seda, mida rahvusvaheline haridusjuhtimise alane kirjandus kajastab, siis seal selgelt kõlab tugevalt see sõnum, et selliselt isikukeskselt juhtimiselt igasugused protsessid organisatsioonides on pigem detsentraliseerumas ja see tähendab ka ju selgelt seda, et tegelikult see võti, kuidas organisatsioonid tulemuslikult toimivad, on pigem jagatud juhtimises. Ehk et olulisi ülesandeid koolis ei täida ainult direktor, vaid et ja neid ei delegeeri siis ainult selliselt hierarhiliselt otse olla, vaid tegelikult see vastutuse võtmine juba allpool ja sellest siis selle sünergia tekitamine kogu kooli arenduse jaoks on võtme küsimus, mis võib olla Eesti uuringutest. Seoses õppekava arenduse eestvedamisega on silma jäänud on see, et saab peegeldub vastu selline koolijuhtide peas olev küsimus, et milline see minu roll direktorina siis õppekavaga seoses ikkagi peaks olema, kui mul on tubli õppejuht, kes seda protsessi haldab, kui mul on aktiivsed ja panustavad õpetajad, et mis siis minu veel direktorina seal kõrval just kui teha on. Ja see tõstatabki siis küsimused, millised need sellised võimalikud õppekava arenduse eestvedamise mudelid võiksid olla ja millele siis koolijuht kui sellise kooli arengu tervikpildi hoidja ja suunaja peaks tähelepanu pöörama. Ja siia olengi välja noppinud siis ühe käsitluse, mis räägib kolmest erinevast võimalikust mudelist, kuidas õppekava arenduse eestvedamine koolis toimub. Ja nüüd see mudel lähenemisviis, mis siis tuleb sellest aru saamisest, kus isikukeskne tugev ja selge juht oli oluline, kajastub ka siis selles õppekava arenduse eestvedamise mudelis, kus siis ka õppekava protsessi veab eest siis selline tugev autoriteet, kes on oma aines või aine valdkonnas natukene laiemalt pikaajaliselt aktiivselt tegutsenud ja teab väga täpselt, mida oodata ja mida tahta õppeprotsessist, milline see parim tee õppitulemusteni on. Ja võib-olla sellisel puhul või selle mudeli juures see individuaalne eestvedaja kipub seda õppekava üksinda disainima. Ja põhirõhk lähebki siis võib-olla sellele, et kui see kokku kirjutatud õppekava on valmis, et kuidas seda siis teistele selliselt selgelt selgitada, et nemad seda oma tegevuses aluseks saaksid võtta ja sellest saaks siis rakendatud õppekava. Aga see kindlasti ei ole siis see ainus mudel, mille järgi õppekava arendust eest vedada ja seal kõrval. Siis teise mudelina räägitakse ka sellisest hierarhilise juhtimise mudelist, kus olulisel kohal on siis selline lineaarne otsustusmudel. Aga see siis tähendabki siis seda, et juht või siis juhtkond ei tee üksinda olulisi otsuseid ja valikud seoses õppekavaga, vaid et konsulteeritakse siis laiemalt õpetajaskonnaga mingites konkreetsetes küsimustes ja võib-olla nendes küsimustes tekinud vastuste puhul ka siis delegeeritakse seda ülesannete lahendamist, nende õppekava erinevate osade kirjapanemist siis laiemalt kooli töötajatele.
Ja siin kindlasti selleks võtmeks on ka siis see, et kui hästi ja tõhusalt siis sellised õpetajate töörühmad, kas siis ainevaldkondlikult või mingi temaatilise fookusega seoses tööle on hakanud. Aga mis kolmas mudel veel on ja millele võib-olla järjest rohkem ka potentsiaali nähakse, on siis selline võrgustikuna toimimine. Ja siin siis selgelt ei ole sellist ühte keskpunkti, kes kõik asjad käima lükkab, vaid tegelikult need teemapüstitused, küsimuste algatamised, et need võivad tekida siis kogu kooli töötajaskonnast väga erinevatest kohtadest ja samal ajal siis võetakse ka vastutust kooli töötajaskonnas nende tekkinud küsimuste lahendamisel, mitte see ei pea siis kuidagi käima juhtkonna tasandilt läbi, aga samas suhted siis nii formaalsete kui informaalsete juhtide puhul on väga olulised ja see, kuidas suhete dünaamika toimib, on tegelikult ka siis võtmeks sellele, et see võrgustikupõhine toimimine õppekava arenduses saaks toimida, sest et muidu siin selgelt on ju see riski koht, et vastutus hajub, keegi ei tea, mida teine teeb ja sellist mõistlikku tervikut kokku ei saagi õppekavast. Et need on sellised teoreetilised mudelid, mis võib-olla teoorias on võimalik selliste puhaste tüüpidena eristada, aga eks päris elus ju tegelikult toimub kombineerimine, et teatud töölõikudes, teatud ajahetkedel rakendame me teatud hierarhilist juhtimist või et meie meeskond, meie õpetajaskonnas on selliseid individuaalseid juhte eestvedajaid ka õppekava arenduses, kellele siis mingis töölõigus rakendust anda. Et Maarja, milliseid mudelite elementi sa oma koolis ära tunned, kui sellele ajakohastamisele vaatad? Ja see sõltub hästi palju organisatsiooni kultuurist, et nagu ma eelnevalt ka mainisin, et kuna üks meie kooli väärtustest on koostöö, siis kindlasti me tahame seda võrgustikuna toimimist väga rõhutada, väga proovime leida sinna parimaid lahendusi just selle, noh, eelkõige, kuidas leida see ühine aeg, et oleks võimalik kokku tulla ja koos arutada. Sest näiteks ühe õppeaine sees tuleb tegelikult ju ka teemad läbi rääkida ja kui me tahame ka hakata ja õppeainete vahel lõimingu küsimustes tuleb leida selline ühine aeg. Ehk meil on väga hästi toimivad ainevaldkonnad ja erinevad töörühmad. Näiteks meil on 8 matemaatika õpetajat, kes siis ühiselt on võtnud initsiatiivi ise teemasid algatada ja neid ka ellu viia. Ja samas on ka mitmeid küsimusi, mida me tegelikult koolitasandil algatame nii-öelda sellest hierarhilisest juhtimisest, aga algatame ehk siis loome keskkonna ja püstitame küsimused, aga samas kaasame seda võrgustikku sinna juurde, et näiteks kuidas tegeleda matemaatikas õpilünkadega, eks ju, mis tekivad põhikoolist või milline on parim lahendus ennastjuhtiv õppekursusele. Ja me, nagu ma ütlesin, meil on ka õppeaineid, kus on üks õpetaja, siis kindlasti ta selles õppeaines on nii-öelda see individuaalne eestvedaja, aga samas me näeme tema väärtust just panusena teistesse ainetesse ja teistesse ainevaldkondadesse, et ta ei jää selleks üksinda tegutsejaks. Et nii nagu sa ütlesid, et on need kombineeritud lahendused ja ma arvan, et see on ka see, kuidas tegelikult saab toimida, et mitte ainult välistada kõiki neid erineva, mitte välistades siis neid lahendusi. Aga milline mudel on kõige tüüpilisem? Ja, et kui ma tahtsingi siia juurde tuua siis seda pilti, mida ma oma uuringust nägin, siis need juhtumid, milles ma süvenesin 7 kooli näitel, näitasid seda, et kõige tüüpilisem on selline hierarhiline lähenemine. Siin võib küll olla see piirang minu uuringu metoodikast, et kuna valim sellise lumepallina sai üles ehitatud, et
et siis ka seetõttu selline juhtide esmane nägemus, millised ülesanded on olulised ja kuidas seda edasi jagada, siis valgubki sellele järgmisele kihile tema olulisest meeskonnast, kus siis toetudes õppejuhile püütakse koos ainevaldkondlikke töörühmasid tööle saada. Aga selgelt siin ka märgatakse või tõdetakse siis mitmeid keerukusi, et kui me ootame ja tahame, et õppekava arenduses eestvedaja rolli ei kannaks ainult õppejuht, vaid et ka teised töörühmade juhid, siis kust leidas tõesti seda ajaressurssi ja seda valmisolekut, et ma olen valmis võtma seda vastutust selle meeskonnaga töötama selle eesmärgi nimel. Mis võib olla veel üks märkamine nendest juhtumitest minu uuringus oli, on siis see, et teoreetiliselt kõigis nendes mudelites räägitakse veel seal sees olevast kahest dimensioonist, kus siis ühelt poolt küsimus selles, et kuidas need mudelid siis toetavad ülesannete täitmist ja teiselt poolt, kuidas need mudelid toetavad ja loovad siis suhteid, siis see, mis ma selle 7 Eesti kooli näitel kuulsin, siis pigem oli põhirõhk sellel, kuidas sellele ülesannete dimensioonile kuidas selle ülesannete dimensiooniga edukalt toime tulla, et kuidas saaksid vajalikud tööd tähtaegselt ja kaasatud ellu viidud, et võib-olla selline suhete dimensioon ka õppekava arenduse kontekstis on natukene taustale või teadustamatuna jäänud. Aga et kui me jällegi mõtleme selleski, millega me alustasime, et õppekava arengukava sisehindamine, siis selgelt selles protsessis on ju ka oluline see, et kui need õppekavaga seotud liigutused saavad tehtud, et kuidas seda kokkulepet siis ka tõesti rakendada ja seal on kindlasti olulisel võtmekohal see suhete dimensioon, mis vajab ka juhtide poolt sellist olulist tähelepanu. Ja mis võib-olla veel nende toimimismudelite puhul siin Eesti kontekstis uuritud koolides silma jäi, oli siis see aspekt, et kui need mudelid toimivad suhteliselt kenasti õppekava koostamise ja rakendamisega seoses, siis mis on jäänud suhteliselt pinnapealseks on see, et lõpuks seda koostatud õppekava rakendamist on oluline ka hinnata, ehk et õppekava hindamise funktsioon on eestvedajate haardest suuresti eemale jäänud ja see võib-olla põhjendab ka siis seda seisu, miks võib-olla sageli mitmetes koolides kooliõppekavad on riiulisse unustatud. Ja neid muudatusi, mis õppeprotsessis tegelikult toimuvad, ei ole jõutud sisse viia siis mõtestatult ka kooliõppekava dokumenti. Aga meie seminaari aeg hakkab otsa saama ja see küsimus, mille me täna selle seminaarile püstitasime, et kui kauaks, siis piisab nüüd ikkagi sellest kooliõppekavast, mis me selle ajakohastamise nimel oleme ära teinud, mis sa Maari arvad, kauaks teil õppekavaga rahu majas on? Et kui ma ka rääksin sellest, kuidas me oleme eelnevalt toimetanud oma õppekavaga, et see on olnud pidev tegelikult pidevas muutmises, katsetas ära, mis toimib, mis ei toimi, täiendada, täpsustada, siis kindlasti ei ole see protsess, et sel kevadel koostame ära ja sinna see jääb. Et me oleme, nagu ma mainisin, me astume samm-sammult, kõikide asjadega ei jõua. Peame arvestama sellega, et õpetaja peab ellu jääma ja need teemasid, mida õppekavas on vaja läbi arutada, on väga mitmeid. Siis me alustame jah, sealt 10. klassi ainekavadest, koostades muidugi ainevaldkonna üldosad ja kooli õppekava üldosa nii kuni sinna juurde vaadates kogu tervikut, aga osad teemad, mis vajavad veel sügamat arutelu, jätkuvad veel järgmine aasta kindlasti
ja järgmised ainekavad. Nii et see protsess on pidev, nii nagu sisehindamine on pidev, on ka tegelikult õppekava koostamine üks pidev protsess. Sa fikseerid vaheseisu ära ja sa vaatad, kuidas see toimib ja siis sa jällegi vaatad, mida on vaja muuta, täpsustada, täiendada. Ja ka ei saa salata, et võimalikult suuremad muutused meid pole aga ees ootavad seoses õppimiskohustusega, et see töö õppekavaga kindlasti ei lõppe. Just, et kuna ju ka riigitasandilt on teada, et õppekava, riikliku õppekava uuendamist tehakse veelgi põhjalikumalt ja üks hetk see jõuab ka siis sellisesse vormi, et tõesti enam ei muudeta olemasolevat riikliku õppekava, vaid kehtestatakse uus, siis vast selle ajakohastamise harjutuse üks selline jääv element võiks olla vähemalt minu soovides see, et koolides kujuneb see rutiin, kuidas me õppekava arendust eest veame ja võib-olla rutiini märksõna võib just kui tekitada selliseid negatiivseid seoseid, siis kui võtta organisatsiooni rutiini, kuidas teda on teoreetiliselt lahti mõtestatud, siis on seal tegelikult oluliselt kolm tunnust. See, et rutiin peaks olema midagi, mis toob erinevaid osapooli kokku, see oleks midagi, mis toob need osapooled siis regulaarselt ja ka korduvalt kokku. Ja kolmandaks, et sellest kokku tulemisest ka pärast midagi juhtub ja et sellele on ka midagi eelnenud. Et kui tõesti need kolm komponenti õppekava arenduse eestvedamise rutiinides paika saavad, siis ma usun, et ka need järgmised põhjalikumad muudatused õppekavades saavad kenasti ellumitud. Et selle mõttega saamegi tänase webiseminaari kokku tõmmata. Meil chatis on ka toimunud aktiivne ja väga pikkade mõtetega arutelu, mida meil võib-olla oli natukene raske oma dialoogi ajal kõrvalt jälgida. Aga igal juhul aitäh kaasa mõtlemast.